Komið sæl, þetta þátturinn undirbúningur fyrir sunnudag. Ég heiti Zakarías Ingólfsson og verð með ykkur þennan hálftíman til þess að fara gegnum textana. Ég prestur í sjálfstæðverkefni sem kallast Játningabundin evangelisk lútersk kristni og þú finnur okkur á vefsíðinni jalk.is, jlk.is. Það eru líka tenglar á Facebook síðan okkar sem og á YouTube rásina. Á sunnudaginn kemur páskatíminn komin að enda og þá eru liðnir 50 dagar frá páskamorgni eða 7 vikur. Og þegar hátíðin lýst í Gamla testamentinu sem að hátíð hveiti uppskerunar, þá er hún kölluð vikna hátíðin einmitt vegna þess að eru 7 vikur frá páskum. En á grísku fékk hátíðin nafn eftir fjöldadaga og gríska orðið pentakonta þýðir 50 og þaðan kemur síðan orðið pentekost eins og hún heitir á ensku. Og það var á þessari hátíð að heilugum anda var úttelt yfir lærisveina og þeir töluðu óhræddir stórvirki Guðs á tungumálum sem þeir höfðu aldrei lært og kunnu ekki fyrir þennan dag. Nú litur hvítasunnunar ekki hvítur þráttur fyrir nafnið, heldur hann rauður og það litur sem að merkir heilagan anda og við getum séð fyrir okkur hvernig tungur af eldi settust á höfuð lærisveinana á hvítasunnudegi. Einnig rauður litur sem að við notum til þess að tákna blóð píslavottana og þar alveg skreytum við líka með rauðum á dögum sem eru sérstaklega helgaðir heilugum anda, starfi hans og vitnisburði píslavottana. Nú ritningalestararnir á sunnudaginn eru eftirfarandi. Fyrst það úr sálmunum. Það úr sálmi 104 sem fyrst og fremst lofsöngur starf Guðs föður skaparans. En sálmunum gleymir því þó ekki að Guð bæði 1 og 3, hann 3-1 og bendir því líka á hlutverk heilags anda. Síðari ritningalesturinn úr fyrra Korintubréfi úr öðrum kafla og hér bendir postulinn Páll okkur á það að það eingöngu fyrir starf heilags anda við getum trúað á Krist. Og þess vegna hefur Kristur gefið okkur anda sinn. Guðspjallið kemur síðan úr kveðjuræðu Krists í 14. kafla Jóhannes Guðspjalls og Jesús huggar lærisveina sína með því að hann hefur ekki skilið á eftir munaðarlausa, heldur hefur hann sendt þeim heilagan anda sinn. Og við skulum skoða hvern af þessum ritningalestrum nánar í þessum þætti og byrjum þá eins og alltaf á fyrri ritningalestri. Nú fyrri ritningalestur að finna í sálmi 104 og eins og áður sagði þá þetta sálmur sem að lofsyngur starf skaparans. Náttúran með öllum voldurleika sínum og fegurð mikill vitnisburður skaparan sem bjó hana til. Frá voldugum fjöllum og freyðandi sjó til grasana og blómana á jörðinni. Allt saman vitnar hann og einn eðlilegu viðbrögð okkar ættu því að vera að þakka og lofsyngja Guði fyrir. Vers 33 þess vegna mjög góð samantekt á öllu efni sálmsins, en þar stendur: Ég vil ljóðum drottin meðan lifi, lofsyngja Guði mínum meðan ég til. En Guð skapaði ekki bara heiminn og dró sig þar á eftir í hlé, heldur hann virkur í náttúrunni og hann heldur henni uppi. Hann lætur grösin spretta til matar fyrir sauðana, hann lætur árnar renna til þess að vökva jörðina og svala dýrunum. Hann lætur trén og jörðina bera ávexti, okkur til fæði og gleði og jafnvel okkur til skjóls. Ennfremur gefur hann lífið sjálft og allt sem að lifir þess vegna honum háð. Við skulum þá lesa ritningalesturinn úr sálmi 104 og það eru vers 24 og síðan 27 til 30 og þeir hljóða svo. Hversu mörg eru verk þín drottin? Þú gjörðu þau öll með speki. Jörðin full af því þú hefur skapað. Öll vona þau á þig, að þú hefur gefið þeim fæðu þeirra á réttum tíma. Þú gefur þeim og þau tína. Þú líkur upp hendi þinni og þau mettast gæðum. Þú byrgir auglið þitt og þá skelfast þau. Þú tekur aftur anda þeirra, þá andast þau og hverfa aftur til moldarinnar. Þú sendir út anda þinn, þá verða þau til og þú endurnýjar ásjónu jarðar. Þannig hljómar hið heilaga orð, Guði sé þakkargjörð. Síðustu 2 versin í þessum ritningalestri, vers 29 og 30, bein okkur að anda Guðs. Hann alltaf til staðar, jafnvel þótt við tökum ekki alltaf eftir honum. Annað vers í Biblíunni, þar stendur að
Andi Guðs sveif yfir vötnunum. Hann var til staðar þegar í upphafinni og í næsta kafla í 7. versi stendur að Guð hafi blásið anda sínum í nasir Adams og þannig varð hann að lifandi sál. Og fyrir ritningalestur sýnir okkur það að það andi Guðs sem að gefur sköpuninni allri líf. Og ef hann myndi draga sjálfan sig í hlé, þá myndi sköpunin öll glatast. Að afneita eða fyrirlíta starf heilags anda því heimska. En við komum aftur að því eftir hlé þegar við skoðum síðar ritningalesturinn sem talar einmitt það. En hér þó rétt að slá það fast að við erum algerlega háð anda Guðs til þess að geta haldið áfram að lifa. Guð ekki bara skapar okkar, heldur líka sá sem að heldur okkur við. Þess vegna ætti hann að vera okkar fremsti forgangur og það að leita hans og að elska hann af öllu hjarta, af allri sálu, af öllum huga. Komið sæl aftur, þetta þátturinn undirbúningur fyrir sunnudag. Ég heiti Sakarías Ingólfsson og verum að fara yfir ritningalestra á Guðspjall næstkomandi sunnudags. Síðari ritningalestur að finna í 1. Korinthubréfi í 2. kafla, versum 12 til 16 og við skulum rétt rifja upp samhengi 1. Korinthubréfs. Borgin Korinta gegndi mikilvægu hlutverki á tíma Nýja testamentisins. Hún staðsett innst í Korintuflóa við mjótt eyði. Og ef mann ganga 5 kílómetra yfir þetta eyði, þá var komið að bænum Kenkre og hafið opnast þá í hina áttina og margir kusu að fara þessa leið fremur en að sigla hættulega og langa leið kringum Pelopsskaga. Og það ekki verið að skilja þá að Korinta var hafnaborg sem tók við miklum fjölda verslunarmanna og jafnvel ferða fólks og bærin var þá miðstöð hjágóðadyrkunar og veisluhalds og jafnvel vændis. Að mörguleiti hefur lífin í Korintu þá svipað til lífsins á Vesturlöndum í dag. Alls konar nuttnir voru fyrir hendi og allt var leyfilegt og í þessum aðstæðum var Korintusöfnuðurinn síðan stofnaður. Þar var bæði lögmál Guðs og fagnaðarerindi hans boðað. Þeir sem höfðu tekið við trú komu úr þessari menningu og söfnuðurinn allur þurfti þá að lifa við svona menningu. Og að sumu leyti þýddi það að söfnuðurinn varð fyrir áhrifum menningarinnar sem hafði áhrif beint inn í söfnuðinn og að sumu leyti þurfti hann þá að samaskapi að sæta gagnrýni menningarinnar. Sumir urðu jafnvel fyrir beinum árásum og gætu kannski misst störf eða tengiliði fyrir vikið. Og það var þörf fyrir uppörfun og leiðbeiningar frá leiðtogum safnaðarins. Varðandi gagnrýnina skrifar Páll í 1. kafla og 18. versi að orð krossins heimska þeim glatast, en oss sem hólpnir verðum það kraftur Guðs. Fagnaðarerindið Jesú Krist ekki eitthvað sem hægt að komast að með vísindalegri könnun eða með heimspekilegum hugarrenningum eða vangaveltum. Fagnaðarerindið frétt eða vitnisburður sem einungis hægt að opinbera. Og ekki nóg með það heldur það heilagur andi eitt sem að getur opinberað orð sitt. Og það gerir hann gegnum prédikunina. Þess vegna það sem að pósturinn Páll skrifar í síðari ritningalestri í 1. Korinthubréfi, 2. kafla, versum 12 til 16. En vér höfum ekki hlotið anda heimsins, heldur andan sem frá Guði, til þess að vér skulum vita hvað oss af Guði gefið. Enda tölum við það ekki með orðum sem mannlegur vísdómur kennir, heldur með orðum sem að andinn kennir og útlistum andleg efni á andlegan hátt. Maðurinn án anda veitir ekki viðtöku því sem Guðs anda því að honum það heimska og hann getur ekki skilið það af því að það dæmist andlega. En hinn andlegi dæmir allt, en hann sjálfan verður ekki dæmt af neinum. Því að hver hefur þekkt huga drottins, að hann geti frætt hann, en vér höfum huga Krists. Þannig hljómar hið heilaga orð, dýr sé þið drottin því þú hefur orð eilífs lífs. Hvert annað ættum við að fara. Sá sem að eignast hefur trú á Jesú Krist verður fyrst og fremst að játa það að það ekki honum sjálfum að þakka. Hann hefur ekki sjálfur eignað sér þessa trú, heldur það heilagur andi sem hefur opinberað trúna fyrir honum. Þess vegna höfum við engan rétt til þess að reykja okkur af eigin ágæti
fyrir Guði ekki einu sinni af trú okkar, af fúsleik okkar til að yðra synda okkar eða afstöðu okkar gegn syndinni eða fyrir Kristi. Allt þetta eru gjafir Guðs til okkar en ekki gjafir okkar til Guðs. Og við verðum að líta sömu augum á þann náunga okkar sem að ekki hefur eignast þessa trú og sem þessi stað hefur valið sér líf í syndum sínum andstætt Jesú. Sá sem afneitað hefur heilugum anda getur ekki eignast réttan skilning á fagnaðarerindinu. Það er að segja, það getur endar vel verið að trúleysi einstaklingur viti á yfirborðinu hvað fagnaðarerindi snýst og getur jafnvel útskýrt að nokkurn veginn fordómalaust. En það verður þá frá yfirborðskendu eða fræðilegu sjónamiði að utan. Og hann vantar þá samt sem áður hinn andlega skilning, þar að segja, hann vantar trausti til fagnaðarerindisins, að það sé fyrir hann. Eða eins og ég myndi segja að fagnaðarerindið sé fyrir mig. Sá sem ekki hefur andan dæmir því fagnaðarerindið á verandlegan hátt og veitir því þar af leiðandi enga viðtöku. Þegar öll er á botnin hvolft, fagnaðarerindið þá honum heimska. Og þetta er ekki bara algengur skilningur í dag, heldur hann nærri alls ráðandi, alveg eins og hann var á þeim tíma þegar Korinthubréfið var skrifað. Við sem höfum veitt heilugum anda viðtöku og trúum á fagnaðarerindið Jesú Krist, eigum þess vegna að líta til náunga okkar í kærleika. Heilagur andi hefur bundið sig við orð sitt á vitnisburðinum fagnaðarerindið Krist, og ef við viljum elska náunga okkar eins og Jesús býður okkar að gera, þá megum við ekki þreytast að því að bera fram vitnisburðinum Krist og deila fagnaðarerindinu með náunga okkar. Við skulum taka stutt hlé. Komið sæl aftur, þetta er þátturinn undirbúningur fyrir sunnudag. Ég heiti Sakarías Ingólfsson og við erum að fara yfir ritningalestra á Guðspjall næstkomandi sunnudags sem hvíta sunnudagur. Á þessum degi höldum við sérstaklega upp á þann atburð þegar Guð úthelti anda sínum yfir allt hold, eins og spámaðurinn Jóel segir fyrir í 3. kafla spádómsbókar sinnar í versi 1 og 2. En síðar meir mun ég úthella anda mínum yfir allt hold, synir yðar og dætur munu spá, gamalmenni yðar munu dreyma, ungmenni yðar munu sjá sjónir, já einnig yfir þræla og ambáttur muni á þeim dögum úthella anda mínum. Jesús segir líka fyrir þannan atburð í kveðjuræðu sinni í 13. til 17. kafla Jóhannesar Guðspjalls og þaðan kemur einmitt Guðspjall þessa drottins dags. Guðspjallið samastendur af 7 versum úr kveðjuræðunni, Jóhannes 14, vers 15 til 21 og hljóðar svo í Jesú nafni. Ef þér elskið mig, munu þér halda boðorð mín. Ég mun biðja föðurinn og hann mun gefa yður annan hjálpara að hann sé hjá yður að eilífu. Anda sannleikan sem heimurinn getur ekki tekið á móti, því hann sér hann ekki en þekkir. Þér þekkið hann, því hann er hjá yður og verður í yður. Ekki muni skilja yður eftir munaðarlausa, ég kem til yðar. Innan skams mun heimurinn ekki sjá mig framar, þér munu sjá mig, því ég lifi og þér munu lifa. Á þeim degi munu þér skilja að ég er í föður mínum og þér í mér og ég í yður. Sá sem hefur boðorð mín og heldur þau, hann er sá sem elskar mig. En sá sem elskar mig mun elskaðu verða af föður mínum og ég mun elska hann og birta honum sjálfan mig. Þannig hljómar hið heilaga Guðspjall, lof sé þér Kristur. Það er þrennt í þessum Guðspjalla texta sem ég ætla að benda á í dag. Í fyrsta lagi það hvernig heilugum anda lýst, í öðru lagi hvernig andinn tengist Jesú og í þriðja lagi hvernig líf í andanum lítur út. Í fyrsta lagi það hvernig Jesús lýsir heilugum anda. Hann kallar heilagan anda hjálpara og hann kallar hann anda sannleikans, anda sem að heimurinn hvorki getur séð, né þekkt, né tekið á móti. Og hér lýsir orðið heimurinn í raun því valdi sem að gerir sig að andstæðingi Guðs og öllum þeim sem að tilheyra þessu valdi. Og eins og við munum úr litlu biblíunni þá hefur Guð elskað einmitt þennan heim og þetta vald, þessa menn og konur sem að eru undir þessu valdi og hann hefur sendt son sinn Jesú Krist fyrir að deyja fyrir þau öll. Til þess að hver sem á hann trúir glatist ekki, heldur hafi eilíft líf. Og auðvitað það þá vandamál ef að heimurinn getur ekki tekið á móti honum. Og þess vegna
einmitt þess vegna jafnvel sjálf trúin gjöf heilags anda ef við viljum taka við henni. Í öðru lagi það hvernig Jesús tengist heilugum anda. Því það sem hann segir heilagan anda segir hann líka sjálfan sig. Heimurinn sem hefur snúið sér frá drottni getur hvorki séð né þekkt heilagan anda og heldur ekki son Guðs Jesú Krist. Bæði andinn og Jesús munu koma til þess sem á hann trúir, en þeir sem trúa munu bæði sjá og þekkja Jesú. Eins og síðari ritningalesturinn bent okkur á, þá það heilagur andi sem opinbera bæði sjálfan sig og Jesú Krist fyrir okkur, og til þess notar hann orð sín í heilari ritningu. Það eru orð sem við vorum að lesa og vorum að enda við að lesa. Þau eru orð heilags anda. Þess vegna það svo mikilvægt að orð Guðs fái einmitt að hljóma. Og svo það í þriðja lagi, þá bendir Jesús okkur á boðorð sín. Sá sem elskar Jesú leitast við að halda boðorð hans, og það á líka við þegar okkur mistekst. Þannig lítur nefnilega lífið í andanum út eins og Páll postuli skrifar í 5. kafla Galatabréfsins. En ávöxtur andans kærleiki, gleði, friður, langlindi, gæska, góðvild, trúmennska, hógværð og bindindi. Gegn slíku lögmálið ekki. En þeir sem tilheyra Kristi Jesú hafa krossfest holdið með ástríðum þess og girndum. Fyrst andinn líf vort, skulum við lifa í andanum. Við vitum það auðvitað af eigin raun að okkur eru gefnir ávextir andans í mismunandi mæli, og jafnvel þeir sem hafa lengi með Kristi verða ennþá fyrir freistingum og falla í synd. Og þá það Kristur fyrir sinn heilagan anda sem reisir okkur við að nýju og býður okkur að taka við fyrirgefningu syndana. Ég að hugsa að lokum að lesa stutta uppörfun úr Rómverjabréfinu fyrir alla þá sem þekkja þennan veruleika af eigin raun. Það 12. kafli og 3. vers. Fyrir þá náð sem mér gefin segi yður hverjum og einum að hugsa ekki hærra sig en hugsa ber, heldur í réttu hófi og halda sér hver og einn við þann mæli trúar sem Guð hefur úthlutað honum. Og með þeim orðum vil ég þakka ykkur fyrir samfélgina í dag og vona þátturinn verði ykkur til gagns og uppbyggingar og ekki síst góður undirbúningu fyrir messu á hvítasunnudag. Þátturinn í næstu viku verður síðan síðasti þáttur á þessu sinni, en það kemur síðan aftur ný þáttaröð í haust. Verið sæl, við heyrumst að viku liðinni.